piengthar fel lohai um dan le an nungchang a tlangpui hiengin hang hril ṭan inla. Taksa damnaw sukdamna ding chun an natna hriet suok phawt a ngai hlak leiin, hriet theina ding chun hmangruo chi hran hran hmang a ngai a. Thisen test le doctor-in thaw dinga an ti ti thawin natna zawng suokna sin chu uluk taka thaw phawtin a natna hriet suok a ni pha leh damdawi indik tak pein damnaw chu a hung dam vat hlak a nih. Chuong deu chun damnaw ngirhmun indik tak hriet suok phawta treatment pek chu hlawtlingna a ni hlak ang bawkin, Pathien thu a bikin sandamna thua khawm hin mani ngirhmun indik taka hriet suok dinga thlaraua inenfel hi a poimaw hle chu a nih. Chuong naw chun mi ṭhenkhat an hriet der loa cancer natna lo nei zing an um hlak ang hin, piengthar anga inngai zing hin la piengthar lo, cancer natna neka natna ṭium, Eden natna la kawl zing dam hin lo um pal hlau rawi ei tih. Ti hi inlau um tak a ni leiin tuta ei hung hril ding hi Bible-in ringnaa chun in um am, nangni insin hlak unla, nangni ngei infie hlak ro. Korinth hnina bung 13 chang 5 a ti anga mani seng lo infiena ding ni sien ei nuom a nih. Hieng ei hung hril dinghai lai hin nang le i sunghai annawleh i ruolṭhahai dam an umna le chengna ram, an natnahai hriet suoka um a, chu chu thangtlawma la lova, inngaitlawm taka damna zawnga Calvary Hospital-a inenkawl vat vat dingin ei infiel hmasa a nih. Piengthara inngai, piengthar si lohai chu pakhatna dingin vanram kai an inring ve em em a, hriet chiengna ruok chu an nei ve nawh. Pahnina dinga mani khat chauha an inngaituo changin ṭit rukna le ruok hieua inngaina an nei hlak. Pathumna, piengthar inti siin sandamna thu dam, khawvel tawp ding thu dam, hremhmun thu dam an ngai pei ngai naw a, hril khawm an hril pei ngai naw bawk. Palina dinga Pathien thu nekin subject danga hohlim le innui mei mei inhawi an ti lem hlak bawk. Pangana dinga Pathien mi deuhai ngainat le nel nekin an ṭiin an nghawk lem hlak. Parukna dinga piengthar nawhai invoi ngawi ngawina an nei ngai meu nawh. Pasarina dinga Pathien thu le hla inhnik ngawi ngawina an nei khat a, thuthar hlathar hril ding an dawng ngai meu nawh. Pathien thu an hril khawma tluok hrietnaa inthoka an hril a ni hlak leiin a hring ngai nawh. Parietna dinga hlimna le phurna an zuk nei ve chang khawmin sawt a dei ngai naw a, a re nawk vat hlak. Pakuona dinga mi an piengthar phat lawmpui nekin ieng chen am a dei rek tia inkhi an ching hlak. 10-na dinga an hmel an thimin nel an um ngai naw a, an tisa mi riu hlak. 11-na dinga an chapoin ṭha an inti a, inpak zing an ngai hlak a, an lung a hnuol awl bawk hlak a nih. 12-na dinga rinum tuor le soisel metnahai tuor harsa an ti taw hlak a, an lung a sen awl tlangpui hlak bawk. 13-na dinga camp, crusade le counselling tihai an ngaisak ngai naw a, hril hnuol an ching hlak. Program siem a ni khawmin hel dan le suonlam siem an thiem riu hlak. An hang ṭhang ve khawmin Pathien thu tieng buoipui nekin thlai suong fatu tienga buoi deua lo inhmang an nuom lem hlak a nih. 14-na dinga mi hrietthiemna le ngaidam theina nei intak an ti hlak a, an lungsenna pai zing an ching hlak. 15-na dinga suol do le hne intak an ti tlangpui hlak. 16-na dinga chun midang hrat nawna le tlin nawna an hmu thei vieu a, anni ruok chu an inhmu thei ngai nawh. 17-na dinga an puitling ngai naw a, lekha thiem le officer hiel khawm ni hai sien hona tak an nei hlak. 18-na dinga an inthupnain mihriem fel nan kohrana an pu ve rak rak hlak a, an ra ruok chu hmu ding a um meu ngai nawh. 19-na dinga mani kohran ṭan rutna pawl feeling an nei nasa hlak a, pawl dang chu ienga khawm ngai lona an nei hlak. Kohran lai buoina a um met chun a pu nasa san an ṭhang hlak. 20 ni nga an hril suok kher naw khawmin ruok riau le bak nei riva inngaina chu an nei hlak. 21-a piengthar inti ve siin testimony hril inhawkna an nei ngai meu nawh. An hril sun khawm miin an man dawk inlauvin inveng deu kukin an hril hlak. 22-a chun an piengthar naw mi i man dawk inlauvin kohrana taksa felnain an pu rak rak nuom vieu a. Pathien thu tak taka inpawlpui ding chun sunlam ho te te siema tlansiet an ching bawk hlak. Hieng naw khawm hi a dang dang khawm la um a tih. Hieng point 22 chen ei hrilhai hi i nungchang le i um dan a ni ve chun in en fel la, in ngaituo ve ṭhang a tih. Thil pakhat chu Methodist kohran indintu John Wesley chanchin hin nun a mi sim ṭhat niin ka hriet ve a. John Wesley chu London-a inthawkin America 1936 le 1937 sung khan kum 2 tieng a ni chu missionary sinthawin a lo zu um ve a. Lawng chunga thlipui hrat tak tak a tuok a, ṭi em ema a um laia a chuongpui ve tho Moravian missionary hai ruok chu ṭi der loa hla saka an ṭawngṭai a hmu chun, Moravian haiin sung tieng hratna, inner strength tiin la, an nei chu nei vein an hriet ta naw a. London a tlung hnungin May ni 24, 1738 khan London-a Moravian haiin program an huoihawtna chun ṭhang vein, chu laka chun a piengthar ve chau a nih ti thu hi ka ngaituo a, nang le kei hi teh. Missionary khawm ei fe el thei. Naupang Sunday School ṭhuoitu, ṭhalai ṭhuoitu, active member kohran iengkim ei lo ni el thei. Ṭitna ruok riau i la nei am? I tla a muong chie am? Chu chu lo ngaituo seng inla ka zuk nuom a nih. Noah hai sungkuoin ringna lawng an tuk a, sandamna lawng an tuk a, chuong ang chun sungkuo tin i chungtieng hin lawi tlang inla, Krista hin hang chawl hadam seng thei inla ei zuk nuom a. Mani sungkuo tin i nau a dam am, i pasal a dam am, i nuhmei a dam am, i nu le pa an dam am, sungkuo tin hang in en fel nawk inla ei nuom tak zet a nih. Eini ringtu intihai hi Kristien sungkuoa pieng le seilien ei ni leiin, nu le pa thu zawma, nun ṭha taka hun khal tung peia suol thaw ngai lo, kohran le khawtlang hrieta khawm mi ṭha a ngai le inpak hlaw khawpa nungchang ṭha tak taka umhai ta ding chun piengtharna thu a hran taka hril le counselling-a ṭhang kher naw khawma vanram kai ngei dinga inngai el hi thil awl tak a nih a. Mihriem ṭhatna ringa piengthar anga inngai el hi an um ve hlak tho a. Amiruokchu chuong ang mihai chu an ṭhatna kha suongin a ruk takin an chapo nuom vieu a. Mihriem ṭhatna ṭhat ringawt an ni leiin, Isu Thlarau la nei naw nana chun mi piengtharhai anga lungril hadamna, hlimna thuruk hi an nei ve ngai naw a nih. A ruk takin hadam lo riva inhrietna an nei hlak a nih. Isu ka ring tlat a ni naw am an ti hlak a nih. Ring tlatna leia vanram kai tum an um nawk a. Chuong mihai chu vanram kai i ti, ti ei indawn a. Aw, kai kan ring a. Mi thienghlim lawr rapture huna khawm laka um ngei kan ring. Lakin um ngei ka ta, kai ngei ka tih, ti ruok chu an ti ngam chie ngai nawh. Kai inringa piengthar inti pawl an ni leiin ngaituo um tak an nih. Hienga hriet chiengna nei lo kai inring ve thohai hi hmusit ding chu an ni der naw a, lunginsiet lem ding an nih. An hriet ding ang tak an la hriet ve naw leia hienga um an ni leiin fie taka an hriet ve dan ding dappui le ṭawngṭaipui chu a hmu chieng tahai thaw ding a nih. Vanram kai inring, Isun a lak ding ti a ni si naw leiin, Pathien ti naw zawng deua uma an inhriet phat ruok chun kai an inring zo nawk ta ngai nawh. Chu umzie chu Isu ringna leia sandam ding ei nih ti chu hre ve thohai sien khawm, anni felna le thilthaw ṭhatna kha sandamnaa ṭhang ve dinga ngaina an nei tlat hlak lei a nih. Chuong ang ringna chu an chel leiin an ṭha zing theina an inhriet si naw a, an inhning, an inhning hlak a. Krista lungpuia innghat lo, phaiphin lai inbawl anga nghet lo an nih tina a ni chu. Inhlan piengthar ei ti hi tawite zuk hril sa lang. Sandamna thu counsellor-in a hrilhai hriet thiem vawnga, Isu Lal le Sandamtu pawm hnunga Pathien kuoma lawmthu hrilna nei le hringnahai Pathien kuta inkawltir le inhlan chu a ṭhat em em lai zingin, mi ṭhenkhat chu a thu a la chieng bek bek lo, ruolhai inhlan lei le counsellor-in inhlan dinga a nawr sek leia inhlan ve el an um hlak a. Chuonghai chun an inhlanna kha piengtharna a ngaiin kan hlan ta a ni nawm tiin inti piengthar deuvin an um a nih. Hieng anga inhlan piengthar a thu a ruok chu la chieng chuong lo, buoi nawk buoi nawk hin um hlak a nih. I hril ang char chun vanram kai chu kan ring a, ana chu kai chieng ka tih ti ruok chu ka la ti ve thei der naw ti iemani zat ei um el thei. Chuonga inringhlalna nei nawk hlak nang le i ruolhai an um chun lo inngaituo ngei ta. Hi ka YouTube channel fe thleng hin in hmu dan ei ngaituo ding. Khawvela Lalpa hungna san tak chu bohmanghai zawnga sandam dinga mihriem naupai hung a ni hrim a nih. Pathienin ngaithlatu le sandamna chieng tahai khawm Thlarauvin ṭhuoi sien la cheu, hrietna sukpung sien la cheu. Chieng uma um la chieng lo in lo um a ni chun, chuonghai chu Lalpan in lungril beiseina thar, hringna indik tak nei dingin Thlarauvin in lungril sin lo thaw ve raw se. Lalpan a thar takin malsawm raw se. Amen.